Carillon ehk kellamäng on maailma raskein ja suurin häälestatud pronkskelladest löökpill. Kui kiriku kellasid kasutati muidu inimeste informeerimiseks, siis muusikainstrumentina võeti kellad kasutusele 16. Sajandi madalmaades. 15. Sajandist pärit Viljandi Jaani kiriku torni jõudis 25 kellast koosnev Carillon aga alles 8 aastat tagasi. See oli aasta 2015, rahvusvahelised ansapäevad olid tulemas ja me mõtlesime, et püüame leida ettevõtjaid ja sponsoreid, et saada siis selleks puhuks Viljandisse üks kellamäng. Kellade saamislugu oli märkimisväärselt lihtsam kui minul kirikutorni kohale jõudmine. See on tõesti päris järsk. Ja. No ma ikka tõesti ehmatasin ära selle peale. Ikka kõva pauk. Vau. Wow. Me elame sellises maailmas, kus kõik asjade väärtus on väga lühiajaline. Me ostame midagi juba nädala aja pärast on see asi kas vananenud või moest läinud, aga et kirikukellad, et need jäävad, et kui ei tule just pommitabamust või sõda või maavärinat, siis need kellad helisevad siin 200-300 aasta pärast. Nii et see kellamäng on siis siin need 25 väiksemat kella, mis on siis 2 oktaavi ulatuses niimoodi kromaatiliselt lähevad. Et saab 2 oktaavi ulatuses muusikat mängida ja need on siis valatud Hollandis kuninglikus kellavalu töökojas. Lisaks nendele 25 kellamängu kellale on ka 3 suuremat kella, mis annavad kõigi kellade ulatuseks kokku 3 oktaavi. Meloodiaid mängivad Jaani kirikus sisse kirikuorganistid, kelladega ühendatud väikese süntesaatori peal. Lihtsalt mängidki nagu klaverit, seal on siis teatud noodid, mis seal on olemas, mitte terve klaviatuur loomulikult, vaid 2 oktaavi. Kõige esimene samm enne mängima hakkamist ja mängima õppimist oligi, et ma ka käisin tornis ja vaatasin, mis moodi need kellad lõid, et siis keegi siit alt käivitas ja siis meie seal üleval vaatasime, et kuidas need reaalselt need mehanismid töötavad ja siis kujutad mängides ette, et kuidas see siis ka kõik tegelikult välja kostab. See on niisugune natukene, mitte pime mäng, aga natukene nagu kurt mäng, et ise reaalselt asud oreli rõdul, aga kellad on üleval. Nad kostavad välja hästi need kellad, aga siia kirikusse sisse nad nii hästi ei kosta. Ja siis sa mängid ja kuulad, oot, kas nad oli ikka see, mis ma tahtsin või... Ehk et tegelikult kõik need meloodiad, mis on praegu salvestatud, mis automaatselt käivad, et need te olete ise kunagi nii-öelda laivis sisse mänginud. Laivis sisse mänginud, jah. Te mängite selle ära ja siis te lähete pärast näiteks õue ja lasete siis seda lindistust kuulata ja siis kuulata, et kas see sai nüüd hästi või peab uuesti tegema. Täiesti olen nii teinud, eriti alguses, kui veel seda kogemust nagu väga palju ei olnud ja nagu ei osanud ette kujutada, et kuidas üks või teine asi kõlab. Vahel on mõne looga, isegi ma kuulen, et oleks vist pidanud mõne teise helistiku ikka valima, et nad kõlavad natuke erinevalt. Ja. Sa oled teise organist, et kuivõrd siis kellamäng korelimänguga sarnaneb või erineb? Täielikult erineb. Seal ei ole mitte midagi sarnast. Aga pidite siis eraldi juurde õppima kellamängu ikkagi? Ma ei ole seda tegelikult üldse õppinud kuskil niimoodi koolis ametlikult. Loomulik talent. Ei, noh, mis nüüd seda rääkida, aga eks tuli jah, natukene harjutada ja õppida küll.
nagu ise omal käel. Ega Eestis ei olegi ju seda kuskil võimalik õppida. Meil ei ole neid pille ju lihtsalt olnudki. Esimene Kariljon Eestis asub Tartu Raekoja tornis. 2001. aasta joululaupäeval kõlas sealt esimene kellamäng, mis koosnes 18 pronkskellast. 2016. aastal lisati juurde 16 kella. Ehk kokku on nüüd Tartu Raekoja tornis kõlamas suisa 34 kella. ...2016. Aastast on ka Tallinna Jaani kirikus 25 kellaga Kariljon. Ja ka Rakvere kolmainu kiriku viiest kellast koosnevat kellamängu võib tinglikult Kariljoniks pidada. Kuid üldiselt ongi Kariljon meil Eestis ikka väga harv nähtus. Algselt siis vanas, kui elektrit ei olnud ja neid süntesaatoreid, siis olid kellamängust ühendused, tulid nagu olid niisugused nagu pulgad, see umbes niisuguse pikkusega pulgad, mille peal siis rusikatega siis lüüakse. Ja võt, seda on õppinud Eestist ainult üks inimene, Merle Kollom. Sellel alal on ta väga kõrge tasemeline, nii et ta käib Euroopas väga palju neid kellasid mängimas. Siin ei ole kuskil Eestis mängida selliselt neid kellasid. Meil Eestis ei ole selliseid mehaanilisi kariljone, mille peal näiteks Merle Kollom mängib. Eestis tulebki kellamäng elektrooniliselt sisse mängida, salvestada ja arvutist kellatorni saata. Jõulude ajal kaigub üle Eestimaa kirikute võimas kellamäng. Meie oleme Viljandi Jaani kiriku 25 kellase kariljoniga tornis ja saame kohe tuttavaks siinse kiriku kellamehega. Kui Tuuliki ja teine organist Kristel Aer on need kaunid meloodiad sisse mänginud siin, mis kõlavad Jaani kiriku tornis, siis Marko, sina oled see, kes on siis justkui nagu kiriku kellamees, ehk et vajutad nuppu ja kõik hakkab mängima. Ja mina võib öelda küll, et ma olen 21. sajandi kirikukellamees. Ehk et sina ei lähe siis nõõrist tõmbama, vaid sinul on olemas oma väike arvuti. Väike konsool on siin, jah, kus ma siis toimetan siin erinevates mingitesugustes menüüdes ringi ja programmeerin selle õigeks kuupäevaks ja õigeks kellaajaks täpselt seda, mida siis tahetakse. Kui ka näiteks ma olen kiriku kellamehena, olen tegelikult väga, ütleme, ajameelne ja kohati võib-olla olen ära unustanud, et õigel ajal kõik asjad mängiks, siis saab ka tulla kirikust ükste poha, kes kiriku teenija näiteks ja panna siit kellad ka lihtsalt ükssaaval tööle. Et ei peagi väga siin midagi keerulist toimetama, et nüüd varsti hakkavad need näiteks... Nüüd hakkasid kõik kolm suurt kella mängima. Aga ärme häirime linnarahvast. Ja siit ma siis valin näiteks mingi meloodia A12 ja ja nüüd hakkab mängima. Tuligi jõululaul. Sobib peaaegu. Väga kaunis. Ja siit jälle kuulun fraasi lõpuni. Kinni. Kui mitu erinevat meloodiat Jaani koguduse kiriku kellad löövad? Neid on ikka palju. No nii, et 100 meloodiat on meil kindlasti siin. Et nad roteeruvad aegajalt. Ja jõuluaja blokk on siis jõuluajal ja ülestõusmispühade blokk on ülestõusmispühade ajal ja pühapäeval on oma blokk. Ja suvisel ajal on meil siin küll igasugust repertuaali arates koori muusikast lõpetades ise. Ma ei tea, kas ma nüüd julgen öelda, aga ma olen siia sisse mänginud ka Star Warsi main theme'i. Tõsiselt. Mõned abielupaarid on laulatuseks soovinud seda oreli pealt.
ja siis noh, ütleme laulatuse jätkuks nagu siis tuleb ka kellamängude pealt, nii et ega need ei ole üheski blokis automaatselt sees, neid saab käivitada, aga niimoodi, et kõnnid mööda linna ringi ja kuuled äkki Star Warsi muusikat, et päris nii see ei ole. Ütleme, et siis tänapäevase kiriku kellamehe töö on ikka, ma ei tahaks öelda, et nagu igav, aga mitte nii palju ronimist ja... Ja külmetamist ka, napsi ei pea võtma ja et siin nüüd saab... Ja seda pühendumist tegelikult ka ei ole kui nii palju, kõik asjad valmis ja, ära ja... Ja. Aga see on noh, sel juhul, kui selline elektrooniline masinavärk on, et seda pigem on vähestes kirikutes. Lisaks kohalikule arvutile saab kellamängu käivitada suisa kõige tavalisemast mobiiltelefonist. Telefoniga saab vajutada mingile numbrile ja siis see hakkab helisema. Et saab nii-öelda helistada nagu kellale. See on kui tavaline telefoninumber. Nagu tavaline telefoninumber. Ei ole eraldi äppi selle jaoks, kuidas panna Jaani kiriku kellasid eri. Ei, tal on telefoninumber, tuleb siia ette mobiilinumber. Ma ei hakka seda ütlema, aga 5-6 hakkab. 5-6 hakkab? Edasi numbrid ei ütle. Helistame, siis kuulan, et ta helis hakkab nagu kutsuma, kutsub. Ja siis on tarvis sisestada kood. Ja siis järgmine siis number, mida me tahame, et ta siis hakkaks nagu helistama. Ehk et kui ma ise helistaksin sellele numbrile, siis te ei hakka kohe mängima, et mul on ikkagi vaja koodiga teada. Seal on seda sisemist koodi tarvis teada.